Ya pasa resolución el Consejo Local durante el día regular sesión este día para darle soporta con el posición del alcalde María Isabel Clímaco na asunto de plea bargaining na caso del mga miembro del MNLF envuelto na ataque na ciudad del año 2013. Así con el vicealcalde Cesar Iturralde, este para hacer más fuerte con la posición del alcalde na asunto. Así officially tenía ya pasado una resolución donde el consejo está soporta, no, el posición del alcalde por causa del issue, taking into consideration el interés del pueblo. Presente el City Legal Officer Attorney Jesus Carbon durante la sesión donde saca él si cosa el posición del Consejo Local sobre con este asunto. Así con Carbon ay tiene pre-trial sobre con este caso na Pasig City Regional Trial Court na Agosto 9, 10 y 11. Uno del magat anticipa ele pregunta del presiding judge amo el posisyon del gobyerno lokal na plea bargaining. The cases have been pending for almost 3 years, but are still on pre-trial stage. During the pre-trial on August 9, 10, and 11, the presiding judge will ask the lawyers of the city legal office regarding the stand of the city of Zamboanga on the plea bargaining proposals of accused MNL members and the counter proposals of the prosecutors of the Department of Justice. Así con Carbon, no conforme al alcalde María Isabel Clímaco para entrar al gobierno local na plea bargaining como cosa tapidi el presiding judge del caso. Ta esta según pijo el posición del alcalde con este asunto. Por causa que si conforma el gobierno local na plea bargaining, hay queda este camino para hacer abaja con el gravity del culpa del mga acusado y hay queda más corto el año que hay esta sila na calabozo. The presiding judge has been urging the parties to enter into plea bargaining agreement in order to speed up the early disposition of the cases. Mayor Beng has been firm in her stand not to enter into plea bargaining. Tacra también si Iturralde que hindi afecta el posisyon del gobierno local na deseo del presidente Rodrigo Duterte para mankwento con misuari acerca el paz hindi lang na siyudad de Zamboanga o na Mindanao, sino na entero país. Hindi man siya afecta si mira to a resolution, tiene poco flexibility el mayor. At support ako nila at the same time, el support taking into consideration el cosa al interés del pueblo. Mientras tanto, atende al mga konsehales con el pre-trial na Regional Trial Court na siyudad de Pasig na Agosto 9 este año. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.